batu ke habitatnya. Duh, kada kelihatan silau. Aduh, silau. Ada musuhnya bang. Iya. Nyasah lah, no, menyerang bujuan. Buka dayanya. Kita lihat, iya. Dekati sama elang asli, wah diputar. Elangnya kemana tuh bang? Ini di atas kita. Wis. Weh. Iya. Bisa ya gitu ya. Wis. Woi, dua kan. Dua lagi. Versi satu abang tembalin. Lari yang satu ya. Gara-gara kena dari itu. Ada 3. Oh, banyak.